Ovāda sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena therā bhikkhū bhikkhuniyo ovadantā lābhino honti cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Atha kho chabbaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Etarahi kho āvuso therā bhikkhū bhikkhuniyo ovadantā lābhino honti cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Handāvuso mayampi bhikkhuniyo ovadāmāti. Atha kho chabbaggiyā bhikkhū bhikkhuniyo upasaṅkamitvā etadavocuṃ: Amhepi bhaginiyo upasaṅkamatha, mayampi ovadissāmāti. Atha kho tā bhikkhuniyo yena chabbaggiyā bhikkhū tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā chabbaggiyā bhikkhū abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Atha kho chabbaggiyā bhikkhū bhikkhunīnaṃ parittaññeva dhammiṃ kathaṃ katvā divasaṃ tiracchānakathāya vītināmetvā uyyojesuṃ: Gacchata bhaginiyoti. Atha kho tā bhikkhuniyo yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā bhikkhuniyo bhagavā etadavoca: Kacci bhikkhuniyo ovādo iddo ahosīti? Kuto bhante ovādo iddo bhavissati? Ayyā chabbaggiyā parittaññeva dhammiṃ kathaṃ katvā divasaṃ tiracchānakathāya vītināmetvā uyyojesunti. Atha kho bhagavā tā bhikkhuniyo dhammiyā kathāya sandassesi, samādapesi, samuttejesi, sampahaṃsesi. Atha kho tā bhikkhuniyo bhagavatā dhammiyā kathāya sandassitā, samādapitā, samuttejitā, sampahaṃsitā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkamiṃsu. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā chabbaggiyā bhikkhū paṭipucchi: Saccaṃ kira tumhe bhikkhave bhikkhunīnaṃ parittaññeva dhammiṃ kathaṃ katvā divasaṃ tiracchānakathāya vītināmetvā uyyojetāti? Saccaṃ bhante. Vigarahi buddho bhagavā peyyālaṃ: Kathaṃ hi nāma tumhe moghappurisā bhikkhunīnaṃ parittaññeva dhammiṃ kathaṃ katvā divasaṃ tiracchānakathāya vītināmetvā uyyojessatha? Netaṃ moghappurisā appasannānaṃ vā pasādāya peyyālaṃ vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave bhikkhuno vādakaṃ sammannituṃ. Evañca pana bhikkhave sammannitabbo. Paṭhamaṃ bhikkhu yācitabbo. Yācitvā vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo: Suṇātu me bhante saṅgho, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho ittannāmaṃ bhikkhuṃ bhikkhuno vādakaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho ittannāmaṃ bhikkhuṃ bhikkhuno vādakaṃ sammannati, yassāyasmato khamati, ittannāmassa bhikkhuno bhikkhuno vādakassa sammati, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi peyyālaṃ. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho ittannāmaṃ bhikkhuṃ bhikkhuno vādakaṃ sammannati. Yassāyasmato khamati ittannāmassa bhikkhuno bhikkhuno vādakassa sammati, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammato saṅghena ittannāmo bhikkhu bhikkhuno vādako khamati saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmīti. Atha kho bhagavā Chabbaggiyā bhikkhū anekapariyāyena vigarahitvā dubharathāya peyyālaṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyanti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena therā bhikkhū sammatā bhikkhuniyo ovadantā tatheva lābhino honti cīvarapiṇḍapātaseenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Atha kho Chabbaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Etarihi kho āvuso therā bhikkhū sammatā bhikkhuniyo ovadantā tatheva lābhino honti cīvarapiṇḍapātaseenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Handāvuso mayampi nisīmaṃ gantvā aññamaññaṃ bhikkhuno vādakaṃ sammannitvā bhikkhuniyo ovadāmāti. Atha kho Chabbaggiyā bhikkhū nisīmaṃ gantvā aññamaññaṃ bhikkhuno vādakaṃ sammannitvā bhikkhuniyo upasaṅkamitvā etadavocun: Mayampi bhaginiyo sammatā amhepi upasaṅkamatha, mayampi ovadissāmāti. Atha kho tā bhikkhuniyo yena Chabbaggiyā bhikkhū tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā Chabbaggiyā bhikkhū abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Atha kho Chabbaggiyā bhikkhū bhikkhunīnaṃ parittaññeva dhammiṃ kathaṃ katvā divasantiracchānakathāya vītināmetvā ujjojesuṃ: Gacchata bhaginiyoti. Atha kho tā bhikkhuniyo yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā bhikkhuniyo bhagavā etadavoca: Kacci bhikkhuniyo ovādo iddo ahosīti. Kuto bhante ovādo iddo bhavissati? Ayyā Chabbaggiyā parittaññeva dhammiṃ kathaṃ katvā divasantiracchānakathāya vītināmetvā ujjojesunti. Atha kho bhagavā tā bhikkhuniyo dhammiyā kathāya sandassesi: Peyyālaṃ. Padakkhiṇaṃ katvā pakkamiṃsu. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā Chabbaggiyā bhikkhū paṭipucchi: Saccaṃ kira tumhe bhikkhave bhikkhunīnaṃ parittaññeva dhammiṃ kathaṃ katvā divasantiracchānakathāya vītināmetvā ujjojetāti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā: Peyyālaṃ. Kathaṃ hi nāma tumhe moghappurisā bhikkhunīnaṃ parittaññeva dhammiṃ kathaṃ katvā divasantiracchānakathāya vītināmetvā ujjojessatha? Netaṃ maggapurisa appasannānaṃ vā pasādāya peyyālaṃ vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhu āmantesi. Anujānāmi bhikkhave aṭṭhahaṅgehi samannāgataṃ bhikkhuṃ bhikkhuno vādakaṃ sammannituṃ. Sīlavā hoti, pātimokkhasaṃvarasaṃvuto viharati, ācāragocarasampanno, anumattesu vajjesu bhayaдаssāvī, samādāya sikkhati sikkhāpadesu. Bahussuto hoti, sutadharo sutasannicayo, ye te dhammā ādikalyāṇā, majjhekalyāṇā, pariyosānakalyāṇā, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ abhivadanti. Tathārūpassa dhammā bahussutā honti, dathā vacasā paricitā manasānupekkkhitā diṭṭhiyā suppaṭividdhā. Ubhāni kho panassa pātimokkhāni vittārena svāgatāni honti, suvibhattāni suppavattini suvinicchitāni, suttaso anubyañjanaso. Kalyāṇavāco hoti, kalyāṇavākaraṇo, yebhuyyena bhikkhunīnaṃ piyo hoti manāpo, paṭibalo hoti bhikkhuniyo ovadituṃ. Na kho panetaṃ bhagavantaṃ uddissa pabbajitā kāsāya vatthavassanāya garudhammaṃ ajjhāpannapubbo hoti. Vīsativasso vā hoti, atirekavīsativasso vā. Anujānāmi bhikkhave imehi aṭṭhahaṅgehi samannāgataṃ bhikkhuṃ bhikkhuno vādakaṃ sammannitunti. Yo panāti, yo yādiso peyyālaṃ bhikkhūti peyyālaṃ, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti. Asammato nāma ñatti catutthena kammena asammato. Bhikkhuniyo nāma ubhato saṅghe upasampannā ovadeyyāti. Aṭṭhahi garudhammehi ovadati, āpatti pācittiyassa. Aññena dhammena ovadati, āpatti dukkatassa. Ekato upasampannāya ovadati, āpatti dukkatassa. Tena sammatena bhikkhunā pariveṇaṃ sammajjitvā pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpetvā āsanaṃ paññāpetvā dutiyaṃ gahetvā nisīditabbaṃ. Bhikkhunīhi tattha gantvā taṃ bhikkhuṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīditabbaṃ. Tena bhikkhunā pucchitabbā samaggattha bhaginiyoti. Sace samaggamhayyāti bhaṇanti, vattanti bhaginiyo aṭṭha garudhammāti. Sace vattantayyāti bhaṇanti, eso bhaginiyo ovādoti niyyādetabbo. Sacena vattantayyāti bhaṇanti, osāretabbā. Vassasatūpasampannāya bhikkhuniyā tadahupasampannassa bhikkhuno abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammaṃ sāmīcikammaṃ kātabbaṃ. Ayampi dhammo sakkatvā garukatvā mānetvā pūjetvā yāvajīvaṃ anatikkamanīyo. Na bhikkhuniyā abhikkhuke āvāse vassaṃ vasitabbaṃ. Ayampi dhammo sakkatvā garukatvā mānetvā pūjetvā yāvajīvaṃ anatikkamanīyo. Anvaddhamāsaṃ bhikkhuniyā bhikkhusaṅghato dve dhammā paccāsiṃsitabbā, uposathapuccakañca ovādupasaṅkhamanañca. Ayampi dhammo peyyālaṃ Vassaṃ vuṭṭhāya bhikkhuniyā ubhatho saṅghe tīhi ṭhānehi pavāretabbaṃ. Diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā ayampi dhammo peyyālaṃ. Garudhammaṃ ajjhāpanāya bhikkhuniyā ubhatho saṅghe pakkamānatthaṃ caritabbaṃ ayampi dhammo peyyālaṃ. Dve vassāni chasu dhammesu sikkhitakkhāya sikkhamānāya ubhatho saṅghe upasampadā pariyesitabbā ayampi dhammo peyyālaṃ. Na bhikkhuniyā kenaci pariyāyena bhikkhu akkositabbo paribhāsitabbo ayampi dhammo peyyālaṃ. Ajjatagge ovaṭo bhikkhunīnaṃ bhikkhusu vacanapato anovaṭo bhikkhūnaṃ bhikkhunīsu vacanapato ayampi dhammo sakkatvā garukatvā mānetvā pūjetvā yāvajīvaṃ anatikkamanīyoti. Sace samaggamhayyāti bhaṇantiṃ aññaṃ dhammaṃ bhaṇati āpattidukkaṭassa. Sace vaggamhayyāti bhaṇantiṃ aṭṭhagarudhamme bhaṇati āpattidukkaṭassa. Ovādaṃ aniyādetvā aññaṃ dhammaṃ bhaṇati āpattidukkaṭassa. Adhammakamme adhammakammasaññī vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme adhammakammasaññī vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vematiko ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme adhammakammasaññī vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ samaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme vematiko vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme vematiko vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vematiko ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme vematiko vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ samaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme dhammakammasaññī vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme dhammakammasaññī vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vematiko ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme dhammakammasaññī vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ samaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme adhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme adhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vematiko ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme adhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ samaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme vematiko samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme vematiko samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vematiko ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme vematiko samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ samaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme dhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme dhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vematiko ovadati āpattipācittiyassa. Adhammakamme dhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ samaggasaññī ovadati āpatti pācittiyassa. Dhammakamme adhammakammasaññī vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati āpatti dukkhaṭassa. Dhammakamme adhammakammasaññī vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vematiko ovadati peyyālaṃ. Samaggasaññī ovadati āpatti dukkhaṭassa. Dhammakamme vematiko vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati peyyālaṃ. Vematiko ovadati peyyālaṃ. Samaggasaññī ovadati āpatti dukkhaṭassa. Dhammakamme dhammakammasaññī vaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati peyyālaṃ. Vematiko ovadati peyyālaṃ. Samaggasaññī ovadati āpatti dukkhaṭassa. Dhammakamme adhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati peyyālaṃ. Vematiko ovadati peyyālaṃ. Samaggasaññī ovadati āpatti dukkhaṭassa. Dhammakamme vematiko samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati peyyālaṃ. Vematiko ovadati peyyālaṃ. Samaggasaññī ovadati āpatti dukkhaṭassa. Dhammakamme dhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vaggasaññī ovadati āpatti dukkhaṭassa. Dhammakamme dhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ vematiko ovadati āpatti dukkhaṭassa. Dhammakamme dhammakammasaññī samaggaṃ bhikkhunīsaṅghaṃ samaggasaññī ovadati anāpatti. Anāpatti uddesaṃ dento paripucchaṃ dento osārehi ayyāti vuccamāno osāreti. Paññaṃ pucchati, paññaṃ puṭṭho katheti. Aññasattāya bhaṇantaṃ bhikkhuniyo suṇanti, sikkhamānāya sāmaṇerāya ummattakassa ādikammikassāti. Ovādasikkhāpadaṃ paṭhamaṃ.